Oh boy, it's Christmas! Oh boy, Santa came! We got presents! Oh, Timmy, you're gonna love what we got you. We know you wanted one to take to school for a while now, so we got you one. Go on, open it up. Oh boy, I've always wanted one of these. I can't wait to take it with me to school. That's right, Timmy. Take it with you to school. Ha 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 ha